Awang megani bagai tai video khailiya ni tongmani epana tongai malaya taisa video ma khaipika tongmung no norok kok samar sai tongkuma na karidi video no paya sakno nai tongni haike norok buji manane aw apati mani salo kono megani kono saya lengya tamoni hinke mega pro khora wansani khaklap romi mani bagai bini ajaga wasmi bini salia tamni hinke nung khoroksa berite tei nung bahike selani haklap romi mangkha thingno bo video khaike bat nung bono sawiri mano nangi ano video khai video ang nono odor yawe nung tangi ano video khai rok ne nung sawi mano nung le je adino nung bono direct kono kokbuya labuya nung bini haklap romi mani bagai megani ajaga simeno salia 2 number te kaisa ke mega je kok kaisa sajak tongo bini Facebook page o live video khaye bo wan sarono sini te bara sarong bagai bo kaisa kok khaime sajak tongo ajaga ni bagai bono kaisa video ni bagai nyo bono sini te bara sarok tabo kisu borok koyek jana borok bono tabo phono joli jagai tongo a video no naye 3 number mega to drugs ok sao ni sawagi bat bo tabo salia thengke bo bini te kaisa kok khana ko bo tabo bini agi selarok bai bo tongo chaworok ni khanao ang bat am to bethek jora tik kubui semia tamke news ok to norok khana kana news ok thumdani selarok bai tongo ba chaworok nongorok nei oma herok chaworok nongo tongo chaworok nei oma herok khanao ga bo to bethek jora tik kubui semia bat bo wan sarok bai tongo oma herok nei khanao aw asangsarak khaye kebo bol samung khaya tongai maya jotono bol khayo waisa tamke seng o waisa bol khai purono seng sikamana nango ba saimani thangna nango oba hai lamo thangke seng boma hai ngai thang omung no nung bol bar khaike hingke amuke nin bagai oning no saya nin no saya ni mano tamni hingke seng je jaga o waisa a jaga seng kalaikya hingke seng a jaga o sawi mana nango o jaga o thangke tamu boma hai oma hai lamo hingke seng boma hai sikaman ama herok saimana nango megani teito tabo case da mano ba justice da mano abo to saiwi mania tomono justice mangkhake megani bagai ba sini joto tibara sani bagai onek sikaham tamni hinke oba heroke sini borok rokno tomono bujagai case khlai mania ke borok tebo lai thangnai sini borok oma heke onek no bathajaka kon case maya tabuk bo bathari khi jakmono ba rom ferai ba gen rap khaye bathajang marok sono sin borok ta phono sin borok ni bagai case gerei oma hairok ni bagai mega nang o jaga no srumung manchi tamdi hindi borok ngi phaye kebo saya samung khaya tongi mania tamdi hindi jora nijini busla je buwa bai baro jago mega ni video to onek no viral ngi thangka bono to kebo sinia gerikha bono sinia hanai khop kom longkha sin borok ni bisingo tirparawo bini bagai bayre rengmani a tomono norok kok samorok saya dongkha na kari redi ano tamni hindi ang mega ni video ni tai video khaili han tongmani hebano ang makhlai pika tomono norok hano kok samorok saya dongkha na kari redi mega no bo ma sawo ani kok samorok saya dongkha nangano please bekhabanyo na kari rejak di mega ni video no naye tomono norok video na chujaka ba subscribe khaire di tai like kaisa khaire di comment khai sai re di bahai nangjaka